Ibema Bimo Madhabi Mamit Kangsing Singi How Kay Hagima Karino Mung Nasadu Itak Tagituna No Yozana Zagoy Tambahavidubo Tambirak Pro Madhabi Mama the Consilaga Tambire Suyam Sopida Adi Kaivan Siri Kamaina Mutoroba Ha Kamaina Musopinoba Ozana Talakudo Haitraba Natibema Wari Pumbali Zagoidi Takatan Haileremi Aduga Kaluraga Sumikaida Adune Kango Nupi Haisidi Karaliri Queriba Ing Tapaganupi Man Mane Sopusumundi Ima Adu Swekrelan Credi Hairi the Naiso Nasabun Pigamandra Brava Malida Moirang Tubina Kaiduruni Parese Napalari Pahogani Kaururo Saksa Tong Mutorasi Imung se Krong Krang Zreng Zang Mutor Dringisida Madhabi Haipetang no e Kadai Krong Krang no Kanana Todino Ima Siri Haina Rengai Tanzatuda Mai Put Mutki Kado Pumam Mummi Mai Sisumatang Sakitri Awoiba Kangbu Kangimi Tangnabaka Dagi Mama Nuibu Godai Legin Hey Mai Kisi Sukur to Wiadro Tare Sukur Kitori Bima Make Tumti Muninangbo Makuna Mama Duna Make Tirami Make Tinaringida Maisulai Ne Hektaidana Maishi Laglaga Hek Hindu Mali Sase Matangi Numita Moiba Maiba Panzi Kaisisu Haiti Lakti Kain Haya Ponteko Ibe Musukari Sutogdre Aduga Yum Sida Aki Kang Torumbusu Loina Pakreko Adubudi Pakre Ibe Mada Sangi Hari with Hawaii Sina Kamaito Uzano Zagoina Gam Queen Tamanba Kaluda Amukok Hate Sai Mama Adumuiba Mai Budo Muntan Koraga Hang Siro Asumna Gam Queen Tamkidoinona Matam Kredi Yankise Asumna Matam Kara Haukre Madhabisu Mana Pamzaba Zagoi Maning Tamna Tame Haire Sinkaisu Magi Tamunum the Powriba Nung Shivagi Lamai Om Dona the Muklady Noma Madhabina Oza Kaidore do Fingnes Laiduna Oza tu Sigi competitions here I am yawning ye Paper do put to Yangali Is Adugibo Ingletamna la Suyabudu Amuk Selaktana Kanana Silino Kadai the Togdinusina Yemutu Botane Nandika is a Wisagi Kaliba Kangde Ozana Sifani Haido Isage Ozana Karesin Buko Oza Hoi I say to Pazabama Kalaki Haying the practice Horosiga Form Duna in a low Virage Madhabi Harao Wipunkai Lake Kidre Mana Harao Munduna Sinkai the Gana Consilam Laga Sienki Madhavi Sugyan Tarapuga Sum Karaklami Numinini Layga Sinkaina Dumsa Madhavi de Haima Bungo Lavani Magi Kada Hektasamu Madhavi Kada Sinkaina Pitore Lakde Se Pomsi Pelotosalo Aduga Kesese Sigi Hum Subi Saido Adu in Torse Hana Tarageo and Supambrana Ozana Yaradi Yare Degidi Kaido Ganambo Nasano Whitrabo Numin Mangani Dangari practice Horse Agitoroga Kashito Didoza Haying the Gena Horse Asumna Competition the same Saba Loere Competition Numini Boat Isayabu dance competition adu Madhavigi Mama Pasuyauna Pull up Lai Competitor Matang Loekre Madhavigi third Lai Madhavi Wazada Quiramaga States Mary Sangi Live activity Madhavigi City Kesetu play to Busuga Yadri Yo may I got Highway Maganasu Karito Robazano Kana Pamaga Masagi Zago Yangani Haina Lairamadu 2 minute Pamduno living on Naktre Humang Anapi Kangi Madhabisu States may I the Queen Lepudu Ahan Bagoivaga Mamangang Singang Haglipamaga Mapi Rasienduna Sanki get over Oza Sinkai Torotuna Kudang the top Haduna Kami I say Sake Sinkaino organizers sing the Haizaduna Isaidu Mark Saklagi Music Orchestra Singna Mating Pangbina Bahirami Madhavi Ingak Nagna Tumina Lairami Sinkaina Tapna
isai sakpa hauruklami Madhavi jagoi do aduki matik mayamna penbiduna board tilliba miyamgi khubak makona pumnin nilli judge amadi lepkatna khubak khurami thaibe madi thawai wazaramba amadi masana adumna sarakani thajarudobana mamitta mapi taraga leirami mayamna langnarakpadagi wakhal lai masu hogattuna khubak khuba yawi laithorakpada yoi meyai su mapi tana khubak khuraga leirami makhoi ani mapi tana amana amada yengnaduna lei noi khubak khui nakan amadana thamban gi mama mapasu masana pamjarambana thambana saba phangkhidrabasu asiguma program sitharamde makhoi anisu jagoi du yenglammi masagi isai oine saklaga sarakpaduda kana oiraba janu langtaknabana phampham khangda makhai jagoi adu yenglammi mamitta masa thamban oine sarawei khaloi moi pabung haugalasira ai khangma ngamdre nang ten he isune ngasai de ki sa se leifam chafam khangdrabne ai nupi masa se kanano mutang luge nang leram gera punna chalo sira ai suage chalo asumna price yen thuktingai marakta thamban gi mama mapana contestant mayam leifamda Madhavi bu hangba sanglaklammi singkhai hana ure thamban gi mapana singkhaida ibunga nang natra haujik Madhavi gi jagoi da isai sakhiyodo mane pabung kari takpigidaba yam faje ibungo gi isai jagoi su yam haikre thank you pabung pabung na pangtak tak fire aseng mane yam fajakre adu ibungo haujik ki isai do aigi isanu pina hinglingai isana isai si sakhibane noi isai du kadai degi karamna khangmono adudi pabung si nambondagi sumiko mane haujikti sida hongalaga leire noiro aigi yumda lei haibutubo aidi ta chawbuda loina sinakhrabani kanano karino hangudreisu aina tie pabung Madhavi hoigi imung leibane pabung thingnabi yam nungaire tanjadu da Madhavi changlaktuna ngakna yenglambadagi pabung ima haina khoirami hawgol ibema mangoloi aikoi hemak koithokjake asumna wari toringaida price en thokpa haure first price tamak mangaire price ki wakhandi khaludre jagoi utpangam khibadu aduna pen thoklaga Madhavi bu thimjinbi Madhaviya sarasira nangi punsigi ahanba oibaduda jagoi sadana haladi nangi wakan ningan nakibe yai khanduna ojana sakhibane mathangda kana honarasiko pabung aikoi mu khanabu tawrage salasi oja ai kari su khandeda tanjaduda stage tana first prize goes to Nongmaika Pam Madhavi. Please come on stage and take the prize. Ngai khoni noibo first prize si isagi ming natro Madhavi haibani nibungo Madhavi gi singkhai ga ngakpaga haraubuga paduna masadu thak niklammi oza chalo mane nangne prize loruro gulak Madhavi harau mapi ira sielaga prize lobu thoki harau manmana mapi sinthrai prize lauraga mamaga mapaga kadai da phamge haina koithi thirai khara mangoina na phambadu urai moinugi hek matungda thambal phambadu urammi masadu hena thak nikhre amukusu munne yengi nokmi tauraga Madhavi da yengai masa pumbatu sungi Madhavi stage tagi prize tu pairaga thamban tamna chenthorei mayam mana tauribadu ubada ngakna mangonda loini yengnarammi singkhaisu uraduna ngakna Madhavi kauraga matungda tanarai thaibe magayoi megesu hogatlaga kari torabajanu asukkanna aikhoiromda chensilai sina haina khalli Madhavi mama mapagi matungda koyeng yengi hojikta swaida nupi ama phambududi bima kaidorage nangbo kanano nangna yengdubo aigi tungda kana phamge ipa pakhari dubo
Bema, kanano, ipada hayuse, kashi toruse. Singkai, manag yoruk-tuna, kaidore madabe. Kaidoragi haibane. Oza, ima, haujikta sidi thamban phamlamme. Aseng mano oza, ai imit mangna uhowe. Kaino madabe, nang hairisibo. Amukta gyan tao, kadaidagi thambano. Madabi, pakhatpa henbana marol thokidre thamban hairamaga aduma gyan mangkhre. Moi babung, ibungo, ibi masi kainam tawkhre. Mayam su umsinnarai singkhaina mamaida ising saisinduna laknai gyan laktabaduda doctor da purasi haina pukhalli. Hospital da. Doctor, isagi sibu pakhatpigano thoidokpa ru banabanate. Thabak hen warubagi masada anxiety henbaga paduna tawkhibane. Yumda putharaga pothan birasu yarani. Hidak singdudi matam chana sunaba pijabi. Kari su tawruida. Thank you doctor. Yam nungaijare. Asumna yumda putharai numittumadi madabi hidak ki mayaina numidang sa khara charaga tumkhibadu phau ningsingba ngamjade. Thaibe mana moiba angang se kaisi toriko. Doctor nadi karisu toroi hare. Khangra mama. Tamangi da maibadu kauraga mutang yengansira. Hoi, hayang magsalaga na piruro. Asumna numito haukre. Mathangi ayukta yumbu su pau taraduna nganta laklammi. Thambalgi mapa kana lege. Hekta kakhat piro kana unabigdaba. Ai marup hoi haigedra unaba laksabane. Yani kari matangino hekta haibiyo. Somdoina puna phamsira. Mama, taribo amukta thoro mapanda. Yarani. Ai yum sigi mapuni. Aduda sak khangnaba sumbra haidun laksabane. Ihe waraw yadi kumaruf. Aidi ta chawuda su han hangjaudre. Khara hathu kidana. Kaidida. Ibe magi doctor pukhatpagi paper da thengnaje. Ngarang ibe mana price lawba sangkhibaduda adum halle. Karino ne yauri paw sibu khanduna hawgolaga hekta laksarban. Aikhoidi adum tawido khangdabanina nungthin oina lake su tawjaramani. Thaibe masu wari pumba taraduna. Ado lana di khanbigano. Wafam amutang hawdoksage. Thokibasingdu li. Mapam honglasira khanjaraman. Karino maro. Hairi wari sibo. Aigidi hek isani. Adumba lana bauthopibadi tawbigano. Aisu nungaijade. Hanadagi imungsida adugumba amata leite. Asengmana maro. Haijarbisingse. Thajadraga nong ninidang leibiraga yengisu yengbi. Aduga adum khanglane. Thambangi mamana. Karino ibema. Aina ngasi tariba pawsingsibu sumnabro. Aikhoida ngasi phobo kari pendaba leirigene. Ai thajade. Ai sukta thajade. Leigani. Nong ninita nati. Adum layusu leigani. Aigi sana adumna khaktawroi. Yam phabisani. Yarese. To mama. Asengmadumadi khanglaga halasi. Ai angang khaida pawumta pikiki. Thai bema nungaijade mamagi matawduda lana di khanagumsiko. Ekoisu isa se matomtani. Mana ngasi asum torokpasida nungaitaduna haijabani. Laikhidrabi isaduda badanam sibadina sate. Asumna ngangngaringaida madabisu thorai. Thambangi mamaga mapaga ubada sensinduna khoiramlaga mapitana haijai. Ma pabung nasana laikhidrabi chidugi mafamda Iran khara langjakre. Madugidam imaga babaga nam tangakbiramu. Ai tasengna lankhre. Thai bema yoi mayai amadi thambangi mama mapasu makoi loina mangaklammi madabina hairibadu karino khanglamde. Karino bema nang haise ipada amukta gyan tahalo isa manbe. Bema nang landi kari gi sana landoino kari ge dum kaplibano isa gi damak aikoi miyam isau chongno leriside.
Tanjaduda Singkhaiga Mangigasu Madhavi kaisu tawdrabra haina hangba laklami tawriba matawduda amuk kari tawrabajanu khanna tumin changlai ibungo tada noi silaklibra sangbiro noi ojaga tada hoida lakisu torammani pare lakbiba Madhavi mapi teitroklaga tapna hawgalaktuna asingmani aina maram moiraga imung ani maki nungaitana basin boina thokne ngasidi asingmadu nasau loina lijar angpani mahusagi kutsian ayuki nungsa fajana thoklaga lairamba khangaudana amamba nunglai sahumga loinana nuksit huru huru set bahura maikai khuding amangba nung pumam mamki nung nungsit kanna kanna silai Madhavi karino nangna loli soiron myam dubo asingba mangni oja ngasi fawisi thamban ge tamana kana ba sub hen balai kidre sum mana pamjeram bajagoi isai sakki makon khara tahan bu duk atana makoi loina mag Madhavi gi wari duda ngakpana loirami Singkhaina yamna khangningna kaino Madhavi karino nang hainingse amukta mayik seng hayuse ai tasengni mag bawa kana yamandabadagi jagoi hum kaururabani numituda si thamban gi wari tarubadagi amuk na hongnuna jagoi saningbagi hul kanna phawraki khura o khura kadai de lege e Madhavi nangna kai wale na tomtaro itomtane khura imani thaba khara loiselawre khura da wa amtang hangena lakpane nangi se thambal gi wari man khreda numidang su oja Singkhai hangba laklami aina thenge nongmali gene satkrabani kananu thambal haibu khura aidi khoina leiri yumsi kanagino kana leirami na hangi lakpane adugane khura aigi wakhanara khangde tumgina tawbuda mi ama lepambagum su tawe aduda kai leijano na khura da khangbra na hangi tawbane oh adune thambal ko nupi masama mangina thambal gi wari pumba Madhavi daliram sin wari haibo wari loirakpada Madhavi mapi tana kaplaga lairami khura wari sita habda yake ado magi masak yam yengni khura ha noi yumgi mathaki kado aduda magi ka oibani upu soga lona thammi haibani kanagi maibi jagoi sabagi laima jagoi sabagi firon makhal sunaba lairamgani yengbabudi yengo sokti sokpirunuko magi photo su lairamgani ai numitudagi hawre khalaida wakal khankiba numidang sak tuklaga kakalaga kadu yenglubadagi aigi kaurage tawraroigi khaluba jagoi saningbagi hul kanna phawraki wakal sida phathaba ngamkide thaibe mado onsillaga ma na kuzai tabagi mukhon tai haibado aina thadabani ima na thokthringai da amuk mafum da tham baba thongaung nungsen kaibadusu aina hena manaba haiduna aina panthaba tawduna tuition gi na ma da oja hoina sar baba na maiba kaunaba khura mangi da hairuba halakpaga ai khura mangi da haijaduna jagoi tamdrabadi yaroi hailu haiduna hainkiban ngarang aina ichebu ui haibadusu aigi wakan noiramba yai adubu madi aina haisinaba toksinaba natte khura ai khura gi laman kaujari khura aigi wakanda sina tana tai lambi amata ukide ai nakhoi mayam da yam lankhre masi hairaga leibak ta phamthaduna makhon thokna kaplai ha se hawgalo kari gi chana langani hawjikti icha da sauningba nungaitaba amta leitre ipana nangbu ngakpirabani ko yoi mayai da onsinduna marup ta wafam amta haijege haibiyo marup isana jagoi makha tana tambudo amuk athingga pibigano ai khullo na dun haisere marup
सिमतंगी याबी को मरो योय मयाई थंबाल मपागी मखुद अनिदो पाइसिलगा करीनो मरो अइदी ngarang ni isagi apamada abu khana yeloroi khankrabane masi hainaraga lengo nei nungai re ngasi de pele madabi isa thambana tawba ngamkhidabadu isa na tawba ngamboyu ko madabi gi makokta mangi nanan thabi asumna nong nungsit silambadu nemtharaga mayam kainare numidangda ma ai ozagi manakta salugena nungdang sida hayeng saludana aruba leiragana aige salusi haibro bema ima asida leire sibo kuiroi haiba aruba ni aruba adu ima yaubo yaroi haiba hoi kuidi kuirakanu ko singkhai gi yumda madabi isai ngangang duna lai singkhai hiplambadagi phuk hawgotlaga Madhabiya, kailare isai do mane numitugi sai do aina ne mingsen tugaiba numito yare he to odu wari do kari leirege athanta lai sibo numidang sida mada kai haramge matang sado kyam walige hangbalakliba pakhang miki thi singkhai ngai hak khantharaga sor sangna hondoklaga oza haiba mingthon sina ai bu pangal thokpa ngamdre ai kari haigadamno khangdre yam lurina adudi ai setlage yarabu ngai khoi kai nganu ne matang sare ko za ai sele yare nok nok tuna senki singkhai momo nok tuna lehewi